Diyos marhay na aga sa inyong mga tugang, maluhod po ang kabos, asin po na niyato. Anovina para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointments, troubles, and sorrows, Santo Niño,
Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritates us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Gracious, hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, gracious, hear us. Let us pray, O Santo Niño, who has said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity established in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen." Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us the grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Pamiibi para sa katuninoan sa kinaaban, maheherakon asin maugayo na Ama, da ika masasabota nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal, da pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawarsiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay na kanbanwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katininongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-aantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ang God asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kapos.
Sa liwat Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, ang sa tuyang banal na Eucharistia, ipinapanungod man sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat nila Rain Pia, ni Hanilin and family, siriman ni Celestina Magdamit, para man sa gift of life and birthday blessing ni Arturo Perez Sr., dulot ni Ne and June. Igwa man pasasalamat ani Bungko family. Igwa man special na kahagadan para sa good spiritual, physical, and safety kan sa iyang pamilya. Dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family. Para sa protection, strength, and good health ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Para man sa safe travels ni Joseph and Connie Minya. Igwa man special na intensyon si Domingo Piñaflor and family, as in Giselle Asaituno and family. To pass the exams, dulot ni Diana Cristel Bregala and Bregala family. To have a safe and successful operation of Vivian Mercado, dulot kan ni Aurelia Mercado. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family. Eduardo, kan Mendoza family. Jean, kan Domikil family. Sa kalag ni Ruben, dulot kan Azupardo as in Cantara families. Sa kalag ni Manuel Ngosyong, dulot ni Emma Chan and family. Sa first death anniversary ni Cesar Naris, dulot ni G. Rohel and family. Sa kalag ni Genevieve, dulot kan SAAGS Class 74 and High School 78. Kay Nelson, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family. Sa kalag ni Joel, dulot kan Legazpi Eye Center. Kay Jocelyn, dulot ni Tess Sanyosa and family. Sa kalag ni Vicente, dulot kan Abion family. Kay Julia asin Cecilia, dulot ni Giselle Asaituno and family. Sa mga minasunod na kalag, Jesus, Floserfina, Edgar, Sergio, Soledad, Janelle, Belen, and sa gabos na kalag, dulot kan Uy family. Para man sa kalag ni Segundina asin Lucilo, dulot ka ni J. Ramirez and family. Asin sa kalag ni Asuero, dulot kan ni Celestina Magdamit and family. Matilog na po ang kabos. Hinapon maging banal, tinipon galing sa Diyos na sa kagtubos. Good morning. Good morning. Nagkakatiripon kita ngunyan sa pag-omaw, asin pagpasalamat sa satuyang kakurangan. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kakurangan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Lunes sa laog kan, ikaanom na simana kan Pasko, kan pagkabuhay diwat. Kita sa rong pamilya, asin komunidad digdi sa parokya, nag-aarang, asin naghahagad kan tabang, kan banhal na Santo Niño. Lugod pa man, an sa tuyang pagtubod, madaranyato sa pagtalubo, asin paggurang, arog kan mahal na Santo Niño, paghali sa pagiging ninyo, naging ganap na si Hesu Kristo na handang magpahiling sa to, kan sa iyang pagkamoon sa paagi, kan sa iyang pagdusay, kan sa iyang buhay, duman sa krus. Kunyan midbidon tapoan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Nganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran.
Amen. Kagurangan, mayroon ka. Kagurangan, mayroon ka. Kristo, mayroon ka. Kristo, mayroon ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamipi kita. O Diyos na mahera kon, magtugot ka na ansa mong inuutob sa mga gawi kan Paskwa, mamatean ming mabinunga para sa mo sa gabos na panahon. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon asin himateo niyato an enot na babasahan. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Hali sa Troas, nagsakay kami pa sa Motrasya. Pagsunod na aldaw, pa Neapolis. Hali digdi, nagdagos kami sa Filipos, kolonya nin Roma, asing dakulang banwa sa runang idto nin Macedonia. Nagunto kami ni nagkapirang aldaw sa banwang ini. Sarong aldaw na Sabado, nagluwas kami sa syudad, asi nagpasiling sa pangpang kan salog. Sa sarong lugar na pinagtitiripunan kan mga tao sa pagpamibi. Nagtukaw kami asin naghulit sa mga babae na nagduman. Saro sa inda na ang ngaran Lydia, makidyos na babaeng taga Tiatira, para tindanin purpura. Naghimati sa samo asin binuksanin kagurangnan ang sa iyang puso sa pag-ako kan mga sinabi ni Pablo. Siya asin ang bilog niyang pamilya nagpabunyag, dangan inalo kami. Kung sa paghuna nindo ako tunay na may pagtubod sa kagurangnan, madya sa harong, di na kamo samuya magdagos, asin pinilit kami na magdagos sa inda. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan na uugma sa saiyang banwaan. Ang kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. Baagong awit awiton sa kagurangnan, awit nin pag-umaw sa katiripunan nin mga banal. Mag-ugmaan Israel sa saiyang kaglalang, ang mga aki nin Siyon mag-ugma sa saindang hadi. Ang kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. Pag-umawon ang sa iyang ngaran sa dakulang kaugmahan, sa gitara asin arpa, awiton ang sa iyang kaumawan. Huli taan kaugmahan in kagurangnan, yaon sa iyang banwaan, asin sa mga mapakumbaba, tinatawan niya nin kaligtasan. Ang kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. Ang mga banal mag-uumaw duman sa kamurawayan, maugma mag-arawit sa saindang higdaan. Ang kaumawan ni Diyos madangog sa saindang uso, ini nanggad ang kamurawayan nin sa iyang mga banal. Ang kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. Matindugan gabos sa sintografi nato ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan,
mapa sa Indo. Asil sa imong espiritu. Padrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, kung dumatong na ang parasurog na ipapadara ko hali sa Ama, ang Espiritu ring katotoohan nagikan sa Ama, magpapatotoo siya dapit sa ko. Kamu man magpapatotoo dapit sa ko, hulita kamo kaibahan ko poon sa kapinunan. Inigabos sinabi ko sa Indo, tanganing dae magluyaan sa Indog buot. Papaluwason, kamo sa mga sinagoga, labi pa kaiyan, maabutan aldaw na ang maggagadan sa Indo, maghuhuma, na siya magtataonin kaumawan sa Diyos. Iyan, gigibuhunin da sa Indo. Hulita nama, asin ako, dahil ni damidbid. Ini sinasabi ko sa Indo, tanganing pag-abot kan panahon na iyan, marumduman Indo, ang sinabi ko na sa Indo. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning. Siguro sa mga pelikula talang ini na dadangog asin na eksperyensyahan. Nahihiling, minsan pag ang sarong eroplano find itself in a distressful situation. Karibaga about to crash. Or ang sarong barko na dakulaon, arong kang Titanic. Karibaga pagmati kay ni nasa peligro nin paglubog, nadadangog tayo ito permi sa piloto o sa kapitan. Itong tataramon, nag-aapod sa radyo, Mayday! Mayday! Nadangog na po ninyo yan. Mayday! Mayday! It is actually a cry for help. Nagahagad nin tabang dahil tanako ko anindaan sa indang sa diri sa bako paborableng sitwasyon. Minsan namumutan ko mga tugang. Let us be honest. May mga panahon man sa satuyang buhay na gusto taman magkurahaw nin siring, maghagad nin tabang. Lalong-lalo na sa satuyang kagurangan. Minsan gusto taman magsabing Mayday, kagurangnan, pagalo na ako. Kagurangnan, natatakot ako. Kagurangnan, ano kaya? Kaya ko pa ba? Sa kadakol na hinahampang kong kadipisilan sa sakuyang buhay. Ngunyan mga tugang, sa satuya pong nadangog na ebanghelyo, for the past days we've been hearing Christ as He prepares His disciples or His apostles sa iya pong ascension. This coming Sunday, we will celebrate the solemnity of the ascension. Ining magayunon na assurance na tinataon niya sa inyo. Okay, I will be going back to my Father, but wait. Papadara ko sa inyo, ang sarong kasurog. Day ko kamo papabayaan, day ko kamo babayaan. Ipapadara ko ang Espiritu Santo sa inyo. That was a beautiful promise coming from our Lord. I will send an advocate, the Spirit of truth, an Espiritu nin katotoohan. Dai ko kamo babayaan, dai ko kamo papabayaan. Parehas na asigurasyon na itinatao niya sa lambang saro sa satuya. The Holy Spirit is our helper. The Holy Spirit will be our companion. Lalong-lalo na pag ang satuyang pagtubod nagluluya, papakusugon kita kan sa iyang Espiritu. Kung kita siring kan mga disipulos, nariribungan, asin nagluluda, yaon, ipinapadara niya ang sa iyang Espiritu to guide us. And when we feel discouraged and doing good, He reminds us, the Holy Spirit will remind us na magpadagos sa satuyang buhay. Pero ining Espiritu Santong ini, as the Gospel would like to remind us, bako saan ang ipinadara sa tuya to give us comfort? Pagpagal na, pag nalilibungan,
Ipinadara po sa tuya, ipinadaraman sa tuya ni Espiritu Santo, tanganing kita matawan ning katabang, matawan ning giya, tanganing ipadagos o misyon na pinunan kan sa tuyang kakurangan. Because after Christ has ascended into heaven, we were left behind to do a mission. Tanganing ipadagos sa iyang mission. And what is that? To bear witness to Him through our lives. Tanganing, sa paagi kan sa tuyang pagkabuhay, padagos man giraray kan tawo na mamatean an sa iyang presensya. Let us accept. Bako gabos na tawo nagsisimba. Bako gabos na tawo nagdadangog nin sermon. Kaya siguro ang pinakamagayon na sermon, sabi kan sa rong Santo Papa, bako sumanga tigtataramta, kundi pinakamagayon na sermon, iyo po mismo ang klase nin pagkabuhay na sa tuyang tigihingowang isa buhay. Maski dahi siguro ang magurang na itaram sa iyang aki, pero kung sinda mismo nahihilig kan aki na may marhay na aarugan sa inda, that is already a homily. That is already a sermon na pwede tang sabihon as hindi buhon sa inda. Yung baga minsan may magurang na pag Domingo, susubgoon ng mga aki, oy, Domingo mo niyan, pagsirimba ka mo. Pero nahiling kan mga aki, suina, asin suama, day nga ni nagsimba. How can you possibly teach them or ask them to go to church when you yourselves cannot show it sa indong buhay? So inaan magayon na paghurup-hurupan tagon yan, admission ta, palan, maging testigo kan presensya nin Diyos sa kinaban. And that is the reason why Christ promised us to send an advocate, to send the Holy Spirit to help and guide us sa satuyang paghingowa na gibuhon ini. Kaya hagadon ta po sa aldaw na ini mga tugang, galugod pa man, gibuhon kita kan sa tuyang kakurangan na sa iyang mga testigo sa kinaban, mahiling manlugod kan sa tuyang kapwa, mahiling manlugod kan ibang tao ang presensya ni Diyos sa paagi ta. Amen? Sa ngaran ka nama, Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, ako on mo ang mga atang kan nag-uog mga simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilan, ninsiring kadakulang kaugmahan, warasan mo, kan bunga nindaing sagkod na kagayagayahan, huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangan. kita sa kagurangnan,
na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ngani, mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago. Asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani, ang mga langit no na bertudes, asinan mga angheles na potestades, nag-awit kan himno kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi. Banal, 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 an kagurangnan, Diyos nil mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabonin ka boss na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, dinaak ini itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tainay ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika, magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaidtupa, na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aking mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Yan, mamibi po kita, kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo. Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa dagaanin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahala sugot,
kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburonyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, ranay namapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. niya nahihiras sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na Nagpapara nagpapara. kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo.
Mamibi kita. Kagurang na, namimibi kami kaugaying hilngaan sa imong banwaan, asinan pinagkanigo mong mabago, kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit, kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na daman, na papamurawayon. Uli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Salamat po sa Indugabos, sa mga naglingkod sa misa, choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, as sa Gabos na sponsors kang misa. May I just remind you, next Monday po, iyo ang pagbisita digdi ni Inang Salvasyon digdi sa parokya from Our Lady of Fatima Parish, 8 o'clock in the morning, sa Sabaton ta siya digdi, as in magkakaigwa kita nin misa. Of course, igwaman giraray kita nin 6:45 mass na misa sa Monday, May, carry one cannot be, 18. So, May 18. So, Monday, 8 o'clock in the morning, yaon po digdi si Ina. Ma-overnight siya digdi. So mga daing panahon magduman sa huruan, so kita na ang dadalawon po ni Ina, si Nuestra Señora de Salvacion digdi. Ma-stay siya overnight, and 5 o'clock in the morning, the following day, ihahatod ta po siya sa Dapdap, sa Quasay Paris kang Santo Cristo. So, mayo na itong misa, kundi igwang rite of sending off. So, 5 o'clock in the morning. Kung masimba man sa nakamong Martes na aga, amay-amayan ta na, tanganing makaiba po kita sa paghatod sa iya duman sa Dapdap. Naglilibot po ngunyan si Ina, asin hali na siya sa 3rd District. By May 17, madigdi na siya sa Vicariate of St. Raphael. Malibot siya paghali po digdi sa St. Jude. Ihahatod sa Dapdap. From Dapdap, I think, ihahatod sa Tagas or Padre Pio, then Bigaa, then pauli na siya duman sa Huruan, sa Vicariates kang 1st District, Suduwang Vicariate, St. Rose of Lima, and St. John the Baptist Vicariate. Hanggang bago mag-Agosto, yao na po siya sa Huruan, or bago mag-July, pag-celebrar kan sa iyang kafiestahan duman sa baryo kan Huruan, so yao na po siya nakabalik duman. So let us grab this opportunity na makapagtaonin panahon para kiina. So, ang patrona kan sa tuyang diocese, as in patrona kan bilog na probinsya kan Albay, si Nuestra Señora de Salvacion. See you po. Ang kagurang nan mapan sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, ket Diyos taba bumuton, asin mahirakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katulinongan na simpagkamuot ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinaban, si Jesus darmon sa mga katawuhan, arayong araniman, paduman banwan, siya darhon niya tugon niya. An tataramon ng nadangog, an tinapay na nagbasog, an muraboding bagong kusog, tanganing ang kapwa maglingkod. Lakaw sa mga lalanin kinaban, si Jesus darmon sa mga katawan, arayong araniman, paduman banwan, siya darhon niya tugon niya. Arayong araniman, paduman banwan, siya darhon niya tugon niya. Thank you po and good morning. Good morning.